Angut 28-nik ukiulik qeqqani ilinniarnertuunngorniarfimmut siorasaarisimasoq katsorsartittussanngorlugu pineqaatissinneqarpoq. Tassa eqqartuussivimmi taqqamani nassuiaateqarnermini nassuiaavoq iisartakkanik ingerlatiinnarsimasuuguni soorunami taamaasiorsimanaviarnani. Tallimanngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Angut 28-nik ukiulik Nuummi ilinniarnertuunngorniarfimmut februarimi siorasaarisimasutut unnerluutigineqartoq Eqqartuussisoqarfik Sermersuumi ullumi pisuutinneqarpoq. Qeqqata Ilinniarnertuunngorniarfiani ilinniartitsisumut e-mailimik siorasaarinertalimmik nassiussisimasutut pisuutinneqarpoq. Taamaaliorsimaninilumi nassuerutigalugu. Siorasaarinerminut atatillugu Columbinemi pisimasumut innersuussusimavoq. Tassa Amerikami illoqarfiit ilaanni 1999-imi aallaasersortoqarmat inuit 12-t toqutaammata pisimasoq. Aamma allakkat e-mailikkut ilinniarfiup attaveqatigiittarfiata aqqutigalugu nassiussat ilinniartitsisumut nassiussisimaneri pissutigalugu aamma pisortat oqartussaatitaannik narrunarsaasimasugut pisuutinneqarpoq. Tarnimikkut napparsimasuunera tunngavigalugu katsorsarneqartussanngorlugu pineqaatissinneqarpoq. Eqqartuussisut ilaatigut ima oqaasertaqarpoq. Tilkendes for ret. Eqqartuunneqarpoq Danmarkimi tarnikkut nappaatinut napparsimavimmi katsorsarneqassasoq imaluunniit nakkutigineqassalluni. Taamaalilluni nakorsaata Dronning Ingridip napparsimavissuani nakorsaamik aamma pinerluuteqarsimasunik isumaginnittuutitanik isumaqatigiissuteqarluni angerlartissinnaallugu. Napparsimavimmiillu angerlartitaanermi pinerluuteqarsimasunik isumaginnittuutitaasunik nakkutigineqassasoq. Under udskrivning tillige under tilsyn af Kriminalforsorgen. Angutip eqqartuunneqartup Qeqqata Ilinniarnertuunngorniarfianut siorasaareernerata kingorna ilinniartut sulisut ilinniarfiullu eqqaaniittut politiinit qimagussorneqarput. Kingusinnerusukkullu siorasaarisimasup najugaata eqqaa politiinit aamma assersugaavoq. Ullumilu tassa angut 28-nik ukiulik pineqaatissinneqarpoq. Siorasaarisoqareersorlu politiit GU-p eqqaani sakkulisartut takussaapput. Aqqusinernillu matooripput. Inuillu qimarngussorneqarput. Kingusiinnaalu angut 28-nik ukiullip najugarisaata eqqaa aamma assersorneqarpoq. Pasisaq tunniutiinnarluni anillakkumanngimmat politiit sakkulisartut illersuusersorsimasullu ambulancit qatserisartullu ilagalugit najugaqarfiup eqqaani qamapput. Tigusarinninniarneq akunnernik 22-nik sivisussuseqarpoq. Angullu tigusarineqarmat pinngitsaaliissumik A1-imut unitsinneqarpoq. Eqqartuunneqarnerali uterfigeqqeriarutsigu. Angut unnerluunneqartoq tarnikkut nappaateqartoq tassa paranoid skizofreniusoq saqqummiunneqarpoq. Tassa eqqartuussivimmi taqqamani nassuiaateqarnermini nassuiaavoq iisartakkanik ingerlatiinnarsimasuuguni soorunami taamaasiorsimanaviarnani. Kisianni uani katsorsaatit tigusimannginneranni peqquteqartumik taamaasiorsimalluni. Eqqartuunneqartup nassuiaanermini oqaatigaa taamani tarnimigut napparsimasorujussuusimalluni. Ikiorneqarnissamut pisariaqartitsinini nammineq takusinnaasimanagu. Nakorsaatillu peqqiilliutigisarneri pissutigalugu ukioq ataaseq nakorsaatitorsimanani. Unnerluussissummi unnerluunneqartup Danmarkimi katsorsarneqarnissamut pineqaatissinneqarnissaa piumasarivaat. Peqqutigalugu eqqarsartaatsimigut misissorneqarnermini nalilerneqarnikuugami tarnimigut nappaateqartoq. Ikiortariaqartorlu. Illersuisualu ima oqarpoq. Eqqartuussip inuttaata nappaataa tarnikkut nappaataa aallaavigalugu tamakkiisumik isumaqatiginarpoq. Taamaattumik aamma unnerluussisut piumasaqaatai isumaqatiginikuuvoq. Angut 28-nik ukiulik toqutseriarsimasutut unnerluunneqaqqaaraluarpoq. Paasiniaanermili paasineqarsimavoq taamaattoqarsimanngitsoq. Inussivimminngaanniit piareeqqippugut minutsit 20 kingulliit. Nunatta isikkamik arsarlutik nunanut allanut unammisartui Danmarkilialerput. Taqqavani qallunaat unammisartui holdit pingasut unammissavaat. Sungiusaatigalutik unammisaqattaarnermi Vanløse IF, B93 kiisalu Aarhus Fremad unammissavaat. Nunanut allanut unammisartugut pitsanngorsartuartariaqarput. Taamaammat Danmarkimut sungiusaatigaluta unammigiarnissamut periarfissinneqarnerput nuannaarutigaarput. Nunanut allanut unammisartunut sungiusaasut René Olsen aamma Tekle Gebrelul oqarput. Sungiusaatigaluni unamminerit juunip 19-ianni 23-ata tungaanut ingerlassapput. Sungiusaasuata oqaatigaa. Tasiilami meeqqanut ilaqutariinnullu sullissivimmi sulisut pingasuusut tamarmik 170-it missaannik suliaqartut ulapputeqartorujussuupput. Tamannalu aamma peqqutigiunnarlugu suliat ilarpassui kukkulluni amigartumillu suliarineqartarput. Tamanna nakkutilliinermut nalunaarusiami atuarneqarsinnaavoq. Sullissisummi sullissaminnut nakkutilliinermut tunngatillugu naammagittaalliornermullu pisinnaatitaaffinnik paasissutissiisaraluarlutik amigartumik imaluunniit nassuiaanerit ajorsimasut 95,2 procentiusut nakkutilliinermiit nalunaarusiami atuarneqarsinnaavoq. Suliassap paasissutissartaani suliamilu suliaqarnermi 81,1 procentit amigaateqartarput. Assersuutigalugu matumani angerlarsimaffimmiit pinngitsaaliissummik nuutsitsinermi inissiisarfimmiluunniit inissiinermi suliassat paasissutissartai tamakkiisuulluinnartanngitsut amigaateqartarsimasinnaapput. Kiisalu maleruagassat allassimasut ileqquliussallu malinneqarneq ajortut amerlapput. Sulianimi taakkunani 88 procentit amigaateqartarsimapput. Kukkusumik sulisoqartarpoq. Angut una ukioq februarimi marsimilu nakkutilliiartornermini paasisat pillugit taama oqarpoq. Tamannalu suliaqartut amerlavallaartuni suliaqarnerinik ilinniarsimasullu amigaateqarnerinik ilaatigut peqquteqarpoq. Nakkutilliinermi ingerlatsivipput immikkoortoruni nutaaq. Johan Lund Olsenip ukioq Tasiilamiikkami meeqqanik sullissisut ulapittorujussuit tikippai. Uninngaannartoq. Ulapittorujussuunerallu suliassarpassuarnut kingunerluttarpoq. Tassa kukkusumik sulisoqartarpoq. Kujallermi ilungersunartupilussuuvoq. Kukkusoqartarneralu allaqquneqarpallaarsinnaanngilaq. Kukkunissamut qanittuararsuusinnaavoq, sulisut aamma ikippallaarpata. Aammalu ilinniarsimasut aamma amigaatigineqarpata. Ajugassimapput, suliassaqarpallaarujussuarsimapput. Kukkusarnerlu aamma amigaateqartumik suliaqartarneq nunatsinni inunnik isumaginninnermi siunnersortit ilinniarsimasut peqatigiiffianni tamatuminnga aamma peqquteqartinneqarpoq. Suliassaqarpallaarujussuarneq, immaqa aamma kiserliorneq, Tasiilamiinnaanngitsoq kisianni sineriassuarmi tamani ila suliassaqarfippassuaqarlutik sulipput. Kukkuneq pinngitsoorsinnaanavianngilaq, suliassat taama qaleriaartigisut, assigiinngiiaartigisullu sakkortullutillu suliassaqarfiit. 95,2 procentit. Kukkusarneq pinaveersaarneqassappat aaqqiissutissaq ersarippoq. 95,2 procentit amigaateqarlutik. Sulisitsisut isumagisariaqarpaat sulisut uippakajaaratik inissinnginnissaat. Suliassat aalajangersimasumik amerlassusilernissaat. Taamaalilluni kukkunerit pinngitsoorneqarsinnaammata. Kisianni aamma Tasiilami pissutsit ilungersunartupilussuupput. Tasiilami meeqqanut tunngatillugu suliani kukkusarnerpassuit amigaateqartumillu suliarineqartartorpassuit aaqqinneqassappata sulisut amerlanerusariaqartut nalunaarusiortoq aamma isumaqarpoq. Annertoorujussuarmik suliaqarput aamma nersunaqaat, aamma suliassat taama oqimaatsigisoq taama inuit ikitsigisunut tassami nammatassanngorsuu, naammassiniagassanngorlugulu naammaqqajannut. Tassa taanna nalunaarummi uani oqaatigivarput. Kukkusarnerit amigartumillu sulinerit Suliani tamani naammattoorneqartanngitsut nalunaarusiami aamma erserpoq. Paasisimasaqarluarneq tutsuiginassuserlu suliarineqarneri 100 procentimiikkamik taamaappoq aamma paasinninnermi misissuinermilu nakkutilliinermik nalunaarusiariartortut Kujataaneeqqammerput. Pilersaarup tulliusoq tassaavoq Qeqertarsuup Tunuanukarnissaq. Inuit Ataqatigiit aqagu urani pillugu Narsami isumasioqatigiissitsilerpata Kommune Kujallermi qinikkat partiiniit allaneersut peqataaqqullugit aggersarneqarsimagaluartut qujaannartut arlaqarput. Peqataaqquneqaraluarluni peqataajumanngitsut isummersimanini allanngornavianngimmat tunngavilersuutigaa. Uranitalimmik aasitassarsiulernissamut pilersaarut pillugu isumasioqatigiinnissamut qaaqqusissummut qujaanartariaqarsimavoq. Tassa qujanarpunga nalunngilaarsunik eqqartulernerat, nalunngilarput Inuit Ataqatigiit sumut urani pillugu politikkeqarnersut. Aamma allanngorneqanngilaq. Taava aamma isumaqarpunga aamma taamaappoq aamma allanngorneqanngilaq. Taamaammat peqataanissani pisariaqarsorinngilara. Uanga taakku isumaat allanngortissinnaanngikkukku uangalu aamma isumaat allanngortinnavianngikkaanni nalunagu allamik suliaqarnissaq aaqqiniinnarsimavoq. Uran pillugu isumasioqatigiinnissaq kikkunnut tamanut ammasuumat aggersarneqartut peqataajumannginnerat aaqqissuisut tusaatissatut tiguinnartariaqarpaat. Soorunami peqataarusussimanngitsut taakkua tusaatissatut tiguagut, kisianni ilisimatinneqarpugut uagut partiitta saniatigut partiit allat marluk aamma peqataatitaqarniarput. Qinngornarnik ulorianartunik akulinnik kuannersuarni aatsitassarsiulernissamut pilersaaruteqartut GMI isumasioqatigiinnissami aamma peqataatitaqarsinnaasimanngillat. Aatsitassarsioqatigiiffik GMI qaaqqusimagaluarpagut oqarluta isummasut tusarusuppagut qanimut tikilluta oqaloqatigiikkusukkaluarpugut, taakkulu aggerusussimanngillat. Uranisiortoqanngikkaluartoq inuussutissarsiutaasinnaasut allat isumasioqatigiinnermi ujartorniarneqarput. Angertuugaannimi naaggaartuulluniluunniit kialuunniit neriorsuutigisinnaanngilaa una aatsitassarsiorfissatut pilersaarutaasoq ilumut ammassasoq. Taamaammallu uagut isumaqarpugut pingaarnerusoq ataatsimoorfigisinnaasatsinnik inuussutissarsiutinik ineriartortitsilluarnissaq. Uranitalimmik aatsitassarsiortoqarniarnera pillugu innuttaasunik taasititsinissaq Inuit Ataqatigiit aamma isumasioqatigiissitsinerminni uterfigeqqinniarpaat. Innuttaasunik taasititsinissamut uagut siunnersuuteqarsimanerput uterfigeqqissavarput eqqartoqqillugulu. Isumasioqatigiinnissamullu peqataanissamut aggersarneqarsimagaluartup isumaa allanngortinneqarsinnaanngilluinnartutut isikkoqarpoq. Tassami tusareerparput qanoq isumaqarnersut aamma nalunngereerparput. Aamma ilassarsiornertut immaqa isigineqarsinnaavoq una katersuuneq imaluunniit isumasioqatigiinneq. Det er, at de kigger på Inuit Ataqatigiit aqagu Narsami isumasioqatigiissitsilerpata Australiami Nunavumilu uranisiornermi misilittakkat saqqummiunneqarnerisa saniatigut uranisiornissamut akuersaartut naaggaartullu Kujataanilu savaatillit isumamminnik aamma saqqummiussassaqarsapput. Europami isikkammik arsarluni pissartanngorniunnerit aallartinneqaat, tamannalu aamma pisiniarfiit ilaanni aallartinneqarpoq. Frankrigimiinnaq arsaq isimminneqanngilaq. Maani aamma Europami pissartanngorniunneq malugineqarpoq. Tassa EM-ertoqarnerani arsaanerusut tunivagut. Ukiut sisamat utaqqisimasarput aallartiinnaqaaq. Og mine damer og herrer, så kommer aktørerne på banen. De to landshold. Tamannalu pisarneq malillugu TV-kkut aallakaatinneqassaaq. Reserverne i billedet her. Tassa EM-imi arsaannermi pissartanngorniunnerit pisussaaffiit isigalutik aallakaatissavagut. Aallakaatitsisarnerit malillugit maani tuniniaanerit aamma allatigut tunisaqarfiusartut misilittagarineqarpoq. Arsaattoqarnerani nalaani imaat arsaat aallarteriaraangata taava malunnarsisarput skuut atorneqartut pisiarineqalersartut. Ilimagineqarsinnaagaluillu. Siornatigut misilittagareernikuuarput trøjen tuniniaalluta EM i VM-ertoqarnerani. Kisianni tunisaqarneq ajoratta bestiliinikuunngilagut ukioq manna. Så er vi i gang. Unammersuarneq juulip ulluisa qulingata tungaanut ingerlanneqassaaq. Kalaallit arsaatulerinermik malinnaasarnerat ilisimalluarneqarpoq. Misissuisarnitsinni takusinnaavarput aamma timersornerni aallakaatitat isiginnaarneqarluartartut. Anja, kikkut ilimagivigit ajugaasasi? Uanga ilimagaara Frankrig ajugaassasoq. Unamminerit 45 KNR2-mi aallakaatinneqassapput. Unamminissat pillugit paasissutissat nittartakkatsinni knr.gl-imi takusinnaavatit. Angutit Indiamiut tallimat danskimik takornariamik eqikkarlutik pinngitsaaliisimasutut inuunertik tamakkerlugu parnaarussassanngorlugit tallimanngornermi eqqartuunneqarput. सभी एक्यूज्ड को जज साहब ने held guilty किया था। Indiap illoqarfiit pingaarnersaanni New Delhimi pinngitsaaliineq 2014-imi pivoq. Arnap danskiusup 51-inik ukiullip akunnittarfimmut aqqutissani apeqqutigisimallugu oqaluttuaraa. Remainder of his natural life. Angutip qimuttuitsut unittarfiata eqqannguani naatsiiveeqqamut arnaq qanissimavaa. Tassani taanna arnaq savimmik siorasaarneqarpoq. Tamatumalu kingorna nalunaaquttap akunneri pingasut missaani paarlakaajaallutik pinngitsaalisarsimavaat. Syriamiut pikitsitsisuisa sakkutuuisa illoqarfik Islamisk Statimit tiguagaaqqasoq maanna ungusimalerpaat. Taakku Amerikamiut silaannakkut saassussisarnerinik aammalu Amerikamiut sakkutuuinit immikkut sungiusarsimasunit tapersersorneqarput. Pikitsitsisut sakkutuuisa illoqarfimmut Manbijimut aqqusernit kingullersaat maanna ilanngullugu nakkutigisarilerpaat. نحن هلا بقرية جابرجا، هذا الطريق الواصل بين مدينة منبج والرقة. Maani illoqarfeeqqami Kabojamiippugut, una aqqusineq tassaavoq Manbijip Raqqallu attavigisaat. Illoqarfiit taakku marluk akornanni pilersuinerit tamakkerlugit sakkutuutta ullut marluk matuma siorna kipisippaat. Maanna Manbij ungusimalerparput. Mamarisatsinnullu saassaagut. Kuanniit illoqarfimmi illut akornanni sumilu tamaani naasimasut nerissallugit ulorianarpat? Kujataani illoqarfinni tamani kuanniit naasartut amerlatsikkaluttuinnarput. Tamakkua inuit ilaanniit nerisaralluarneqartarput. Inuilli ilaasa nerissallugit orniginartinngilaat. Kuanniit illoqarfimmi naasartut ajorinngivillugu nerisarpai. Vi bruger den og spiser den med tørfisk. Atugaraagut aalisakkat panertulerlugit nerisarpagut. Poul Bjergikkullu ungasinngisaani najugalik illoqarfimmi naasimasunik kuannertunngisaannarpoq. Naa, amiilaarivakka. Taama biilit angallatsigisut, qimmeqartigisorlu qitsuillu suna tamaani angalasut, naamik nerinavianngilakka uanga illoqarfimmiit. Aamma makkua kuannit. Asimilu katersukkanik kuannertorluartarpoq. Ilaa, mamareqaakka tassa aatsaat kuannerteraangama aatsaat aasaq malugisarpara. Tassa saarulliit singulerlugit nerisarparput. Taama mamarnerpaagami taamaalillugit. Kuannit mamarigaluaqaakka illoqarfimmiit attornavianngilakka taama. De nye skud, de smager godt, og Inerittui nutaat mamaqaat. Vitaminer. Marmelaadiliornermi atorneqarsinnaapput suppimullu akugineqarsinnaallutik. Kuannillu illoqarfimmi amerlavallaalersorinaqarput. Tassa kusanaraluaqaaq naalluaraangami kisianni sumi tamaani naajeralernikuugamik, ila takusarpakka arlallit piiaasartut. Taava aamma uanga piiartarpakka eqqatsinniittut. Sumi tamaani naasarput. Taamaammat illoqarfimmi naasimasunik kuannertortalernissaminik ilimasunngilaq. Tassa ilimananngilaq immaqa rullestoolilerima asik. Vokser op andet år. Kuannillu illoqarfimmi naasimasut salineqarluaraangata nerineqarsinnaalluartut orpilerisoq soraarneq nangaassuteqarnani oqarpoq. Det er aldrig noget, vi har mærket selv. Altså, man skal vaske dem selvfølgelig. Mingutsinneqarnerannik malussarneq ajorpugut. Soorunami salineqartariaqarput. Imermik nillarissumik salikkaanik ajoqutaaneq ajorpoq. Mingutsinneqarsimannginneramik? Nej, det er det da ikke. Taamaanngilaq, naasunik nuanneq tassaavoq inuit akornanni nerisarineqarnerpaajusoq, ingammik upernaakkut. Uloriananngilaq, mamartuupput peqqinnartuullutillu. Kujataaniinnaanngitsoq nunattali sinnerani inoqarfinni allani kuannit amerlatsikkaluttuinnarnerat aamma maluginiarneqarpoq. Weekendingajalerpoq qularnanngitsumik inuppassuit freerfimminni asimut angalaassajunnaarsipput, immaqalu aamma kuannersartoqassalluni. Weekendimilu sila angalaarfissaqqinnersoq Kattornannguaq Maria Christensenip saqqummiutissavaa. Eqqaamallugulu nalunaaqutaq arfineq-pingasunut ilu aallakaatinneqassammat. Sapaatip akunnera naalluarisiuk.